بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. N be baadiŋo bee kontoŋ na, baadiŋ misilimoolu. N be moo bee tentu la fanaŋ, n be moo bee jayi la katoo meŋ ye a loŋ ko be a ke kaŋ ka Ala diinoo sabatindi subhanahu wa ta'ala. Ka diinoo sabatindi dulaa to meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke misilimoo ti, walla jamaa maŋ ke misilimoo ti. Wo dookuwo ɲiŋ n be moo bee tentu la wo la baake, n be i jayi la. Wo koolaa n be community moolu bee tentu la baake, i ye katoo meŋ ke, puru ka ɲiŋ lookuŋ bandula programme ɲiŋ ke, wo leŋ ka misilimoolu tanoo kumandi, ka naa community center ɲiŋ to, ka naa buŋo ɲiŋ to, ka i invite jee, ka i kacandi, ntolu mu moo jumaa le ti, ntolu mu moo siifaa jumaa le ti, ntolu la système be ɲaadii, n na diinoo be ɲaadii le. Wo kummaayaata baake le, alhamdulillahi rabbil alamin. Moo jamaa naata mennu ye a loŋ ko siiɲoolu le mu ti jaŋ, dulaa ɲiŋ je, ɲiŋ kacaata, ŋa n faŋ fo i ye, jamaa ye a accept fanaŋ, n na système ɲiŋ ŋa a yitandi la, i ye a accept. Wo kamma la n be moo bee tentu la baake, n be i jayi la mennu ye a loŋ ko i ye i la kuwolu bee bula, i ye i la haajoo bee bula, hani a maŋ ke Gambiyankoolu dammaa ti. I ye i la haajoo bee bula, i ye kafu n fee ɲiŋ event ɲiŋ to, puru ka moolu diyaamundi. Kuu le ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo ka a ke faŋo le ye, bari Ala dookuwo moo buka a ke moo ye. Kuu wo kuu niŋ i ye a ke Ala kuwo to, i ye a ke faŋo le ye. Wo kamma la n be moo bee kumandi la naŋ, n si wakiili ŋa katoo kafu. Katoo keta le kendeke, aduŋ katoo be ke kaŋ ne fanaŋ, bari n si a kafu, ɲiŋ kamma ko n lafita meŋ na puru n si a soto noo. Wo kamma wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa feŋo bondi, ŋa n daa ke dookuwo ɲiŋ to. Niŋ i ye a jiibee, jamaa meŋ ye a loŋ ko n be a katoo kaŋ, wo la planoo mu ɲiŋ ti. Wo la planoo mu ɲiŋ ti, dulaa saba le mu, dulaa doo meŋ ye a loŋ ko kewolu la salidulaa, aniŋ musoolu la salidulaa, aniŋ office be soto la jee, library be soto la jee, kitaaboolu be tara jee, moolu si i faŋ nafaa wo la. Ɲiŋ mu kuu le meŋ ye a loŋ ko a mu moo bee le kunna dunoo ti, saayiŋ ntolu misilimoolu, saayiŋ ntolu Gambiyaŋolu, a mu m bee le kunna dunoo ti puru ŋa duŋoo ɲiŋ ke. Inshallah, n be meŋ batuŋ kaŋ wo le mu ka permission soto, ka duɲoo soto mansakundaa bulu, puru ŋa dulaa ɲiŋ ŋa a ke n na center ti, n na salidulaa ti. Niŋ wo finta waati wo waati, inshallah, n be dookuwo commencer, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a mu moo bee le kunna waajiboo ti puru i ye kafu jee. Hani a tara ko a maŋ start foloo, a mu hani saayiŋ biriŋ bii la, n si a kata ŋa donation kafu, ŋa katoo kafu, puru dookuwo ɲiŋ a be sooneyaa la ɲaameŋ. M bee la dunoo mu, a maŋ ke moo kiliŋ na dunoo ti, bari dunoo moo kiliŋ buka a samba noo. Kafu dunoo kafoo le ka a samba. Wo kamma la n be moo bee tentu la baake, n be moo bee jayi la, mennu ye a loŋ ko i ye i la waatoo bee taa, i kafuta n ma jaŋ ka dookuwo ɲiŋ ke. Baadiŋ maa le mu Ousainou Darboe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.